Egi. Oh, Egi. Aga moko lalang. Egi. Magi Gonta? Iya lo mita weku nak, magi de' mettu. De' melo menre wena. De' napa lo laga, lo laga de' melo menre. Ai, masiri ka massu, Tante. Aga mana masiri? Ite de' mita pakku e, bolong maneng e. Ai, mana malonto tappa makotu, na de' nangkoro siri lesso. Aga si bupati. Kapake-pake si de' nana ini. Iyaro Tante sibakku narekomendasikan ana meka wasang laccu-laccuki jerawakku sibawa pute-pute tappaku na magi pede na pede masolammi. Lah, magi memang je loko kapake-pake makkuaro, aga gedena manessa. Apalagi ko okko online-online shop melli aga gedena BPOM. Bisa mo tella BPOM. De' pernah pura tama perusahaan lecce, makkeda wedding moga ipake atau de', aga nako makkuaro tu tappamu. Makoni tu ko sembarang produk dipake. Ko iyaro Tante ko kaketaki-taki, kaciu-ciuki apa sibawakku kada makke makanja ipake na. Aga pale di tapake Tante? Iko iya nak, de' usah sembarang pake, manessa piro agaga makkeda BPOM apa materru ka pake. Maga tau aja mita cantik entah pake. De'gaga pele-pele hitamna, engka moci di pele hitam e, tapi tai lale itanna pele hitam, tai lale. Tajabana ko tu, lo rewa kaya lo bale malaku cinampe ero produk upakewe, makanja ero BPOM ni, terpercaya. Semua produknya sudah BPOM. Tajana ko tu, dia ola-ola aku ah. Sukkuru ku idi. Engka mopo diwalaku siddi apa lo passedia memang iya apa metau ka cappureng. Naga sidana cappu skincare ro. Ihi. Ukti skincare rasanya gi BPOM ni. Makanja ladde dipake ihi. Dena makkalita-lita ko tappa, napa masija matemma. Cepat sekali menyerap. Ih, lengkap hi, ada siang malam, ada toner sama pencuci mukanya yang juga sangat lembut dan tidak berat. Ini juga Egi, HB-nya biar ndak hitam sekali ko. Lihat saya he, he, he. He, he. Cantik Egi, coba mu pakai nak. Gampang ji dipakai ini, tinggal mu oles-oles ji saja. Bagus sekali dipakai ini. Seriusan ka. Kalau ndak percaya ko, abelli memang ini dulu. Wedding mo urane pakai tu, Tante. Wedding Egi. Iye, produk BPOM nih. Mulai dari remaja sampai dewasa bisa pakai, lelaki, perempuan, dan juga wariala bisa pakai ini Egi. Jadi jangan takut ke. Sudah terpercaya dapat menghilangkan bekas jerawat dan juga menghilangkan pelik-pelik hitam, mencerahkan muka dan juga menghilangkan komedo-komedo yang ada di area-area hidung. Pakai ini Egi, seriusan ka. Bagus sekali dipakai ini he. Mau mi 1 tahun ko pakai. Tidak menipu-nipu produk ini Egi. Makanya daripada ko beli ko produk sembarangan. Nah. Coba bawang Egi, aja mega kutana. Eh, Tante, Tante. Magi jolo. Iya, Tante. Eh, magi Egi. Udah nih jolo ya, Tante. Ah. Eh, aku gak sedih. Belum merontok pak gerak jalan. Lagi. Makanja tu mangi telengai, Tante. Meto ka jewa sebawangi canrikku e, makkada Ukti Skincare mupake, apa menre-menre wita jerawatna, jadi meto ka sebawangi, Tante. Makanja memang itu Egi, asa perlu memang kalau podang, bene meta pu mupake. Dena mako tu biasa pa bolona tappamu. Tapi magi wita na lele tappamu Egi. Magi na okko bawang mapute we. Dega materi allomu aga. De uteriwi allokku, Tante. Mitoka ku masijai cappu. Aga nako makitu Gi, tapamba mapute, allomu mabolong, pada bammo wita zebra, muka cerah leher mendung. Tante, je tu kenapa passepa?